Tapi makkeda Pangulutta Ali, "Lau su'iltu," beneng iya tosi tanai, beneng iya tosi tanai makkeda esso aga kaminang makanja, de wakkeda esso Juma. Iya. De wakkeda iya esso Juma. Aga fale? Seandainya nasa iya itanai menurut Pangulutta Ali karramallahu wajhah, seandainya iya itanai, de wakkeda esso Juma, tapi makkedaka nasa naiya esso kaminang makanjae, iyanaritu esso yonroiye lisu ri Puang Allah Ta'ala, rigaungkana engka teppe ibolai. Apa namuna esso Juma, amu esso Juma ko dena mateppe tauwe, de tu nancaji esso malebbi. Apalagi hadirin yang saya muliakan, saat sekarang ini rita lasana masiji e. Lasa mega mufa pole ritu ri idi umma sellengnge, dena makanja bateta pakalebbi uleng, iye esso Juma. Ajani curita iyaro de memetona nalo majjuma, artinya de metoni rampe iyaro. Iyaro melo irampe ro loe majjuma. Tapi majjuma sitengnga-tengnga. Majjuma sitengnga-tengnga. Iya. Rata-rata iya ko tolo majjuma ri masijitta, makura-kurang masiji ilolongeng, degaga tau monro saliweng mappelo iyarega maccurita kencang. Iya ko makkatobbai pakkatobbai. Makura-kurang ilolongeng. Kira-kira de'pa engka ilolongeng. Marejjing iyaro, marejjing ko kampotta. Apalagi ko nacuritani Euro 2012. Wah, wah. Iya. Portugal. Wah, dina. Iya. Engkaga pale mattengnga makkatobba pakkatobbae na pagolo i curita. Icurita galutta. Icurita daretta, icurita dangkengetta, icurita jama-jamatta. Inilah hadirin yang saya muliakan. Sehingga saya biasa berpikir bahwa makanja i kapang, makanja i kapang idi pakkatobbae, sebelum to makkatobba, sebenarnya hal ini saya sudah bicara kepada alena gurutta, pimpinan tasbih. Makkeda makanja untuk menyampaikan beberapa hal kaitannya dengan sholat Jumat. Makkeda makkohe sitongenna sempajang Jumahe. Saya kira bagus itu. Ya, mungkin 3 menit, mungkin 4 menit, ya. Nasaba magi wedding to jaji, wedding to jaji engka tau kasi monro koro saliweng tudang-tudang, monro koro saliweng maccuri-curita, apalagi narekko mappelo toni, wedding jaji de metto kasi napahangi, wedding metto de napahangi. Iya. Tapi seandainya napahang, mungkin tidak seperti itu. Tapi narekko napahamua, tapi monro mettomi hakkoro tudang saliweng, parelluni paringngerangi. Iyanaro fungsinaro, fungsinaro kira-kira makanja ko makkoro. Tapi ada usulanna gurutta makanja kapang engkero tes, ya, dibacakan. Ya. Mungkin panitia masjid atau mungkin pegawai syara baca ro agagaero sebelum ipersilakan pakkatobbai menre. Makkediro ko makkatobbani tauwe, dena tu nawedding ipogau jama-jamang laingnge. Dena naweddingki maccurita. Dena wedding ka, hehe, aja marukka, makkatobba tau. Dena wedding. Dena wedding. Iya. Apalagi narekko maccurita memenni. Sedangkan tujuan kita bagus, makanja ero denre tujuatta runtu makkampara supaya dena ganggui pabberjamae, dena ganggui tu pajjumae, dena wedding. Iyako secara langsung metteki. Nah, sehingga iyako engka fale makkoro, engka nana marukka meloki mamparengi, pabullake bani mata. Ya, pabullakeki mata. Iya, pabullake mata. Atau paggempung filita. Ya. Iya, sininna to. Ya. Fa dena wedding ka, aja marukka. Makkatobba, dena wedding. Dena wedding. Iya. Jadi sininna to malebbi kade. Sedangkan lagi de' naweddikki makkampara, de' naweddikki makkampara, apalagi aku tu maccurita. Inilah mungkin perlu kita sampaikan kepada saudara-saudara kita, makkedai, iya ko loko majjuma selessureng, attunge-tungekku bela, attunge-tungekku. Ya. Aja mulo santai. Aja mulo santai. Ya. Ya. Sininna to malebbi kan, ya, itu mungkin perlu selalu disampaikan, ya. Nah, seperti tadi saya katakan bahwa makanja kapa idi pakkatobbae sebelum ritu tami wettunna ro Jumaero, tu maccerama cedde. Ya, 3 menit, 4 menit. Ya. Paling tidak hadirin yang saya muliakan, isuro tauwe maddeppe laiyolo. Pamega toro ko majjumai tauwe rita, we, nalani marimunri sanre tassoro. Wah, wah. Hai. Pekkoni ko matinroki. Yakko sanre tona tu matinro, batal itu jenneta, batal i. Iya namokko tudas massulekaki rapemua, amu sijakki matinro de to narusak jenneta. Lo muki majjulu mata, fa engka mana masuk kallai kero, ya, ya. Tapi nako to sanre, kemudian matinroki, batal iritu jenneta. Amu massafari tauwe, amu tania Juma. Ko sanre tassurungi, ha? Okko tembo'e, naluru matinro, amu cinampa'mi matinro, musi menni'mi matinro, pada-pada musi jangnge. Pada-pada musi jangnge. Iye. Iyasengnge matinro, de gaga yang kalinga. De na berfungsi parengkalingae. Ya. Matinroni tu asenna. Iyami narekko yang kalinga mua saddanna tauwe, de tomi haga ipahang, cakkarudu asenna. Iye, cakkarudu asenna. Iye. Mappamula mabbere selleng pacceramae lettu mabbere selleng terakhir, de sisega napahang, tau cakkarudu iyatu asenna. Iye. Jekko foleki massafari, tatana-tanai sige. Aga ro denre lise'na caramana pacceramae. Asala, de sisega aseng ditama. Wah, wah, itu berarti tapahanni, maka, oh, cakkarudu ladde kasi. Ya, de topa na matinro, de topa na matinro, tapi cakkarudu mi, cakkarudu mi. Iya. Iya, ko cakkarudu mi tauwe, de na dusake jenne, de na dusake jenne. Matinropi, matinropi. Tapi tinro, iya de na tinro massulekka rapa. Sanre-sanre i mangero cedde musi menni rusak to jenne. Loki majjenne. Pikuni pale, iya ko Jumai. Matengngai makkatoba tauwe, matinro. Loki majjenne. Napake tama pemeng. Aja tosi tamassu, matteruki lisu bolata. Iya, magi masiri, masiri makkeda matinro pa ikebbi manna patalinga ko sibawanna. Hehe, purani makkatoba tauwe. Biasa to kajaji bakkoro kasi. Iyanatu sitongenna de na marigaga ko to melo lo majjuma, loki jolo matinro-tinro cedde, loki matinro-tinro cedde. Cuma hati-hatiki, hati-hatiki, tette dua mana to talinga. Wah, laboro gitu. Makanja tapaseng ibu'na, ibu e. Iyarega tapaseng HP-ta, makkeda, "HP, iyakko tette sitengana matu 12 teddu na, tapudai HP-ta." Macca tu HP. Eh? Biasami tu ko siladeng mattedu HP, siladeng mattedu makai matu-matu pi. Ai, dena tu nasalah HP-ta, idi nasalah. Idi nasalah. Iya, biasa tu makkoro. Biasa tu makkoro. Iya. Sini masalah malebbi inilah jadi perlu pemahaman. Iya. Supaya ro Juma'ta matu wedding ritu betul-betul makanja bateta papole. Tidak salat Jumat. Bahkan irekenni tamani bilangenna duanrakang yakko makkatobaki, iyanatu na dua katoba sitongenna. Khutbah pertama dan khutbah kedua. Engkaga pale tau massempajang mappelo? Degaga. Pa yakko engka tau massempajang nappelo, au, perlu tu diantisipasi. Ah? Iya, jadi sini tu, jangankan mappelo. Sesa-sesana lagi anreta ko isie, yakko mattengngangngi massempajang, de nawedding yemme. Pak manreki tu asenna, manreki asenna. Iyarega sesa-sesana golla-gollata. Jadi hati-hatiki, ammani mattengngaki mangkalinga ceramah, manreki golla-golla, manreki dona, nangka kursi polo dona monro matu, okkoro isittaro, naluru massempajang issa matu, nalanjutkangi. Nalanjutkangi. Ah, berarti salat Anda itu bermasalah. Sempajatta bermasalah. Iya. Ah, iyanatu makkeda Nabitta, "Laula an asyukka," seandainya de usussaiwi ritu ummaku, "la amartuhum bissiwaki inda kulli sholati." Seandainya de ritu usussai ummaku, majeppu la usuroi tungke-tungke melo'na massempajang, loi massika gigi. Loi mabbunrulu isi, loi maggoso isi. Seandainya de usussaiwi. Iya. Iya. Seandainya de masussa. Iya. Iya. Jadi de nawedding. Ya. De nawedding. Pappeloe, idi pappeloe. Sebelum loki massempajang, makanja massika gigi memeng ni jolo. Aja na persis ikame koro lalenna ri masiji e, tappa yajjujuka toni pelo matteruki tama, ah, masessa ni tu matu tauwe. Iye, masessa tauwe. Jadi bangsana di pappeloe, ko to melo nalo mabbere jama, gosok gigi memeng ni. Iye, gosok gigi memeng. Aja na iyapa ni pappiso mappelo, iyakko kamani tauwe. Asai. Anu bani, tamani. Iya. Jadi makanja lo jolo nabi, na, minimal ibissa-bissai ro timuttaro supaya ro denre bauwe de ritu mengganggu wettuta ro papole sempajatta. Sininna to malebbikan. Jadi inilah, jadi harus asenna Jumae parellu pakessing. Ya. Sehingga hadirin saya muliakan, iyanaro makkeda Pangutta Ali, naiya esso kaminang makanja, de iya wakkeda esso Juma. Apa amo esso Juma ko de pakkiguna semua deceng de to nancaji malebbi seseta. Jadi iyaro riasengnge naseng esso makanja, iyanaritu esso yonroi lisu sesena Puang Allah Taala dan ada iman di dalam hati kita ini. Engka teppe. Iya. Pura toi itanai Pangutta Ali, makkeda, "Kegaro onrong kaminang malebbi makanja yonroi mate?" Ternyata Pangutta Ali de nakkeda okko Mekka. De nakkeda Pangutta Ali okko masijie kaminang malebbi mate tauwe. Tapi makkeda Pangutta Ali, naiya onro kaminang makanja yonroi mate, iyanaritu kegaki monro, nangka teppe ritu ibawa ri wettutta ro mate. Apa amo ko Mekka ko salai teppe, de makanja teppe'na, akkuro mate misalnya, tapi salai teppe'na, lesse-lesse keyakinanna, de tu na makanja. Tapi amukkoki mai he carawali. Amukkoki carawali. Wettutta ro melo mate, makessing teppe'ta, makessing singkeruatta, pasiwato sesena Puang Allah Taala, maka tempat yang paling bagus untuk kita menghadap kepada Allah adalah carawali. Carawali. Pangkajene, Rappang, Baranti dan seterusnya, Pancalotang, Tellu Limpoe, ya, Tanru Tedong, Watampulu, Lainungan dan seterusnya. Iya ko tegaki, kegaki monro engka koro teppe, na yonroi rewe sesena Puang Allah Taala, makkedai Pangutta Ali, iyanatu onrong kaminang malebbi onroi lele pammasena Puangnge. Iyanaro hadirin saya muliakan. Amukkoki Mekka ko sala niatta. Fangka to sala to niatna ko nasengi fosi'na Puang Allah Taala Hajar Aswad. Wih, lupa pa tu. Maggoro. Wah. Iya. Nasengi fosi'na Puang Allah Taala. Apa ibici wettunna melo menre. He, ha? Ko lettu ko matu ko Mekka, engka tu batu koro sudu'na Ka'bae. Aggangka ulleangngi ritu mimmaui. Saba iyanatu sitongeng-tongenna posi'na Puang Allah Taala. Wah, luar biasa. Sehingga menre keyakinanna makkoro. Jadi mega tu tau, Pak, Lettu yolona Hajar Aswad, lettu yolona Ka'bae, lesse keyakinanna, lesse keyakinanna. Apalagi ko kumai, apalagi ko daerah mabela. Iya. Ayana perlu ipakessing. Naseng posi. Apa mega to je tu tau maladde iyaro malai keyakinan iyaro fosi ero. Maega fosi tu nayakini tauwe. Fosi bola. Iya. Malang kato iyaro matau esso naonroie taddenna fosina. Tau. Dena lo jokkangi. Bahkan namu tania fosina taddenna, fosina mi anakna. Dena melo jokkangi. Hei, made mulla wasa melo mappabotting tau ko Makassar, Juppandang. Salah. Dega misseng silessureng. Iya, makkeda iyaro akko esso Senengi, iyaro esso ero esso nataddennengke posina anakku kasi. Dia la esso Salasa pi. Iya. Pikkoni ko pitu anakna. Hah? Iya, wae. Esso Seneng naonroi taddenna fosina anak pertamana. Esso madua, esso Salasa, naonroi taddenna fosina anak makaduana. Sampai hari ketujuh. Dena. Tuli monro ni ko bolana. Iya. Tuli monro ni ko bolana. Tuli melo pa yessang. Ko loki massafari, yessang manengi. He, aga messang? Posi. Jadi, melo yattekkeng, de tu nacocok. Fa malemma. Kungka posi seddi metere, tania fatu susah. Iya. Loki bottingnge masussa. Pikkoni ko tu mabbida. Iya. Jadi hadirin hadirat, taddenne'na posie, pammase posisena Puang. Sehingga hadirin sebenarnya, ko sosenei, taddenna posina wijatta. Loki, pammase itu. Jokkani, selamat, insyaallah. Engka to tau, de namakanja keyakinanna. De to namelo jokkangeng iyaro essoe, narekko esso naonroi mate nenena. Sisenna pitu nenena. Pitu nenena. Iye. Naonroi maneng iyaro pitung essoe mate nenena. Ai, kasi. Monroni marakko ko bolana, monroni. Iye. Dena gaga jama-jamang iyewe e yakko iye melo yala. Iye, keyakinan. Engka to tau de'na melo motokengngi yakko ele'i, ko subui. Yakko de'na mausu sebelah kanangnge. We, pekkoni yakko tuli kiriemmi mausu. Nasemagi yakko kiri o makkunrai. Yakko kana orane, iya paro naseng welo otoreng. Pekkoni ko mabbanni tauwe. Natuliammu baru kiri mausu. Paressa na paressa. Ai, mausu mupi kirie. Kamani tauwe. Naparessa si. Ai, manu mupi. Kiri mupa mausu. Lettu tette 6, iparessa si. Mausu mupi kirie. Makkunrai mupa. Depa na melo moto. Ai, masussani ko makko. De naulle jama-jama ko pabbaluki na iyaro melo yala pedomang. Tarala manenni baluna tau idi depa gaga. Iya. Iya ko pakkantoro maini tuli caiki ko ponggawana. Maji tuli terlambat iko. Aga je ponggawa iyaro mausue je tuli. Iya, iya. Mitte rappakanangnge. Iya. Jadi sining to malebbikai. Iyaro bako to melo moto pakessingi, pakessingi ya. Okkoki ri Puang Allah Taala sanre mappesona. Ajaki ko pancajinna Puang Allah Taala. Jadi inilah tadi, makkeda iyaro makanja yonroi esso kaminang makanja menurut pangutta Ali karamallahu wajhah adalah hari di mana kita beriman kepada Allah. Mateppe'ki sesena Puang Allah Taala, natollele pammasena Puang Allah Taala. Itulah hari yang paling bagus, yang paling mulia. Ya. Kemudian yang kedua, Makkeda seandainya iya itanai makkeda uleng aga kaminang makanja. Uleng aga kaminang makanja. Saya tidak mengatakan bahwa bulan Ramadan. Saya tidak mengatakan bulan Syawal dan seterusnya, tapi saya akan mengatakan, makkeda Pangulutta Ali, seandainya iya itanai makkeda uleng aga kaminang makanja, maka jawaban saya adalah uleng iyonroie toba tongeng-tongeng sesena Puang Allah Ta'ala. Amui ratte uleng Ramalang. Padena tu maitta, insyaallah kurang lebih 25 hari lagi. Pa tanggal 25 ya sede. Nah, insyaallah mungkin 20, ya, ko de' to na berubah, ya, 20 Juli, Juli di, ya, insyaallah. Tamani Ramalang, tamani Ramalang, ya. Amui ratte Ramalang, yako de' nionroi toba, de' nionroi rutu paccingi aleta pole sengnge dosa, de' to na malebbi uleng Ramalang. Umma sellengnge, de' na maladde ipakkiguna Ramalang. Mega mufa pole ri umma sellengnge masesse ko tama Ramalang. Kasi naseng uleng passessa. To maliwaseng bawaki nataro. To melo naseng de' to melo mappuasa, masiri toki ko bali bola. Terpaksa naseng mappuasaki. Ya. Masessa, terpaksa mi. Tapi engka to tau, engka to tau. Wih, napi makkukui, masya Allah. Ine mario. Mario pineddinna, mario pineddinna. Iya. Engka mentu ero, samanna sedi pole lalo ero marioki. Sudah terbayang-bayang bulan suci Ramadan. Iya. Bangsana passafari, engka manenni mario, mario manenni, mario manenni. Iya. Pole lalenni ritu hadirin semua nantikan kedatangan bulan suci Ramadan. Dena napaja nabaca palo doanna Nabitta. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko tamani uleng Rajab, dena napaja mellau doang. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Eh Puang, arengngi barakka kasi lalenna iwe uleng Rajab nennia uleng Sya'ban. Wa ballighna Ramadan. Pakkarette laddoki kasi ri uleng Ramalang. Rillau ri Puang Allah Ta'ala supaya nalampiri umuruta Puang Allah Ta'ala, naringeng disi-disingeng, sehingga kita akan mendapatkan bulan suci Ramadan dan kita akan manfaatkan bulan suci Ramadan dengan melakukan berbagai ibadah-ibadah, baik ibadah sunnah, lebih-lebih ibadah parellu, uleng Ramalang, insyaallah. Mudah-mudahan insyaallah narampiri umuruta Puang Allah Ta'ala. Amin. Ya. Ya. Dimanfaatkan. Ya. Jadi pakkiguna ro Ramalang ero, pakkiguna uleng Ramalang, semua deceng. Ya. Makkeda Nabitta, "Man qama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhkhar." Nigi-nigi to makkedde lempureng ritu uleng Ramalang, rigongkana teppe simata-mata, pura yaddampengi dosana. Iya. Makkeda anre gurutta As-San'ani lalenna kitta Subulus Salam. Qama Ramadan, nabettuangi makkeda, qiyamu layaliha musallian aw talian. Iyanaritu iliseri wenninna Ramalang nasaba sempajang iyarega abbaca Korang. Iya. Kita isi. Iya. Pallise iyaro uleng Ramalang nasaba siaga egana ibadah. Ibadah sempajang, koenna sempajang tarawih. Kita isi. Ada tarawih delapan, ada tarawih 20. Ya. Masing-masing hadirin semua papole ero. Ya, sesuai keyakinannya. Ya. Cuma hadirin saya muliakan, ya, ko to mattarawih matti, insyaallah. Diusahakan pappada-pada bateta massempajang parellu sibawa massempajang tarawih, sempajang isya, misalnya. Aja na maladde berbeda. Wettunna massempajang isya tania pato kanja. Weh, bacana makanja. Roko-rokona makanja, sujud-sujudna makessing. Sisenna nala tarawih, pakessingi katenningemmu. Hah? Lau, lau bala. Seddi minappa se bismillah lettu waladdallin. Ho, ho, ho. Engka tona jamaah kada de naulesse iya okko. Siuleng nakko monro. Iya, hadirin hadirat. Kenapa mesti dibedakan? Nah, iya muto puanna sempajang isya e, iya muto puanna sempajang tarawih. Naseng mitta ko lamba na 20 tona. Cedde na muala. Cedde na, ko diulle maega. Iya. Tapi makanja ko mega na makessing bateta. Tapi engka to ilolongeng, engka to ilolongeng. Laingi batena yakko satu rakaat sampai delapan rakaat. We, makanja. Kanja sikkiri'na, makessing lawa-lawanna. Sisenna rakaat ke-9 sampai 20, wah, lainni culena. Katu masiji makkoro, katu masiji makkoro. Itu juga lain-lain namanya. Iya, lain-lain toi ko engka masiji makkoro. Iya ko itanaiwi. He, magi de massikkiri, magi laingi seddi denre satu rakaat sampai delapan. Lain toi iya nasama, ka makuranni settau maigani to madde. Wah, inilah. Makkuta-kutana ammai tauwe. Agaro kira-kira akkattata? Akkatta untuk rupa tau gami le fafole ero pakkasiwiangnge atau Puang Allah Ta'ala? Nah, inilah. Makkuta-kutani tu tauwe. Makkuta-kutani laleng ati tu tauwe, iyakko makkuro modele. Puang Allah Ta'ala ga yakkattai atau padatta rupa tau? Iyakko padatta rupa tau, hadirin sabulakan, sapu ripalaki, sapu ripalaki. Agi se sapu ripalaki, ita sige, ku sapu apa lai? Degaga monro. Itu sapu ripale, sapu ripaletta dega monro. Bettuanna dega palai lolongeng. Uppanna sum'a mompo, ria mompo, puji ale mompo, degaga sapu ripaleki. Sapu ripaletta dega monro, dega monro, hadirin hadirat. Ipassempajaki karena Allah, aja na karena puji riale. Mattarawiki karena Allah, bukan karena manusia. Puji ale. Macceramaki karena Allah. Aja na karena padattami rupa tau. Iya. Nasamagi sapu ripaleki, sapu ripaleki. Sapu ripaletta dega monro. Dega monro. Iya. Jadi hadirin, inilah perlu kita hati-hati. Iya. Satu kali makanja, mappamula rakaat pertama sampai 20, kalau misalnya ada yang 20. Ya. Aja ni beda-bedakan. Ya, ko tungke-tungke pura dua rakaat massikiri, taruh sikiri matteru-teru. Atau sekali tidak ada sikirnya. Ya. Saba wedding moto. Ya. Jadi sining to ya inilah pakessi. Apa iya ko makkuru matteru-teru ro, beberapa tahun yang lalu lettu makkukue dina meningkat ibadata, iya rugi ki asenna. Iya, rugi asenna tauwe narekko tattambai umuru'e, na dena menceri tu bateta makkasiwiang sesena Puangnge. Ya. Jadi inilah hadirin hadirat. Iyaro perlu pakessigi. Jangan kita terlalu membedakan ibadah sunnah dengan ibadah wajib. Iya. Iya. Pada muto idi misalnya puraki massempajang isya, massempajang sunna ki munrinna. Papa na pada bateta baca Fatihah. Aja wettuta mabbere jama deko kanja, tapi sesenna massempajang sunna, wae tania apa tu majjaru masina bawang. Iya. Silalona, lah, purana, sepurana. Lancar. Iya. Hadirin yang saya muliakan. Engka tu naseng Nabitta tau mappanga-panga ri lalenna sempajanna. Wah, tasiring sahabat wettuero, engka ga pale tau wedding mappanga-panga lalenna sempajanna. Wasi ero si panga lopa nala gaganna tauwe. Wah, ternyata nasengi Nabitta mappanga-panga na sempajanna, rekko engka tau roko de na sokku rokokna tokkosi, iyana ritella mappanga-panga lalenna sempajanna. Iya. Ipakessingi bateta roko-rokokna. Iya. Iyaro tasebbeta aga subhana rabbiyal azimi wa bihamdi katellu, pakessingi bacana. Iya. Aja ni iya senne tappai, tappa palessingi. Engka lalo je, de metona nabacai, ningngerammi. Nengngerang mi makkeda subhana rabbiyal adzim katellu, selesai. Jadi cinampa, cinampa. De nabacai, nengngerang mi. Ayo mana hadirin sepakasi. Jadi insya Allah pada bulan suci Ramadan kita usahakan maksimalkan. Ya. Bangsana ko to mangaji, ko ramalangi. Pakessingi bateta mangaji. Aja no target 10, ekka 10, temme. Tapi be mamae, degaga iyaro mat-matna, idgam-idgamna, ai dena gaga. Nambah ratami. Jadi hadirin yang saya muliakan, pakessingi supaya berkualitas. Amutu maega, yakko dena berkualitas, de to gaga angkana. Tapi ko mucedde, tapi yang penting, ya. Makessing, insya Allah. Nah, kemudian persoalan selanjutnya. Iyaro ko ramalangi matti, insya Allah. Iya ko mangajiki, ya, siagi-siagi kemampuatta. Fangka to tu biasa pabbittauki. Ya, ngaji ko. Na de natemma, tama ko ranaka. Ih, tega tosi pole. Tega pole. Pole kiga ko. Iya. Padahal makkeda Nabitta, "Man qara harfan min kitabillahi," nigi-nigi tau baca sedde hurufu pole ri Akorangnge, falahu hasanatu. Lolongi seddi deceng, wal hasanatu bi asyri amsaliha. Naiya tasseddi deceng 10 appalang. Jadi seddi hurufu 10 appalang. De nakkeda Nabitta, iyapa engka appalang ko 30 giso. De. Sehingga hadirin saya muliakan, iya ko ramalangi matu, sigeso mi na yulle bacai, iya tona. Tapi ko engka wedding 30 geso, lebih bagus lagi. Iya ko sigeso mi, iya tona. Iya ko sitengnga geso mi, iya tona. Iya ko seddi mi sura, iya tona. Sitengnga sura, iya tona. Ko dega surana, degaga itu. Iya. Jadi hadirin yang saya muliakan. Tapi sebenarnya lebih banyak lebih bagus. Berulang-ulang tamat. Iya. Mega to panrita riolo, tabbikka 30 ritu temme akoranna. Mega to to panrita, iya ko mangaji ko pura buka, lettu issa temme i baca koranna. Luar biasa. Iya. Sininna to malebbi ke hadir. Jadi itulah. Jadi pakessingi insyaallah. Iya. Mudah-mudahan iyaro denre ibadata pada bulan Ramadan bisa maksimal, bisa maksimal, ya. Iyanaro. Maka di Pangutta Ali, naiya uleng kaminang makanja'e, iyanaritu uleng ionroie paccing watakkaleta pole ri dosae. Amu uleng Ramalang tapi deni pakkiguna, bakka iganrusu manrewe, iganrusu minungnge kopi, iganrusu mabbalu nanre, kossoi, iya, ajana. De marigaga mabbalu nanre tauwe, yakko menjelang buka, artinya persiapan untuk buka puasa, saya tidak ada masalah. Iya meko tangasu napanre tauwe, itu bermasalah. Bermasalah. Iya. Celle tassipolo ajena, celle tassipolo ajena. Ajena mirita, ih, garui laleng. Ya, jadi hadirin, godaan setan luar biasa kalau bulan suci Ramadan. Manyameng maneng rita gagae. Iya. Mawangi maneng baunna nasu-nasue, iya ko Ramalang itu. Sehingga ko dena makessing teppe'e molo iyaro, ai bahaya, bahaya. Ya. Narimakko sininna to malebbi ka, jadi itulah. Ya, tapi narekko irate Ramalang, ipakiuna si mamadeceng, maka kita akan mendapatkan bulan itulah yang sebenarnya bulan yang paling mulia, yaitu bulan Ramalang. Ya. Terakhir hadirin yang saya muliakan, maka di Pangutta Ali, seandainya itanai, makkeda amal aga kaminang makanja, pasti jawaban saya, saya tidak akan mengatakan bahwa salat lima waktu. Tapi amala kaminang makanja'e, iyanaritu amala natarimai Puang Allah Ta'ala. Iya. Agi-agi amalatta, agi-agi ibadata, iya ko iyanaro natarima Puang Allah Ta'ala, itulah amal yang paling mulia di sisi Allah. Sempajang natarima Puang Allah Ta'ala, maka itulah amal yang paling mulia. Puasa, iya ko natarima Puangnge, iyanatu amala kaminang makessing menurut Pangutta Ali. Mangajiki, iya ko natarima Puangnge, Berarti iyanatu angngajitta amala kaminang makanja. Paccerama, iya ko natarima Puangnge, iyanatu amala kaminang makanja. Iya. Jadi hadirin saya muliakan, ukuranna Puang Ta'ala iyanaritu ukuran itarimana ero amala ero sampai dikatakan bahwa amal itulah yang paling mulia. Iya. Apa amu massempajaki ko de natarima Puangnge, de to nancaji amala madeceng, kaminang malebbi. Iya. Walaupun sebenarnya salat itulah yang pertama kali nanti akan diperiksa di akhirat. Awwalu ma yuhasabul abdu yaumal qiyamati as-salat. Naiya mula-mula matu iparessang seddi ata ri serimunrinna ritu, iyanaritu sempajangnge. Iza saluhat, narekko makanjai sempajanna, lolosi sempajanna, makanjai ritu sempajanna, saluha sairu amalihi, maccinro lamanenni sininna amala'na laingnge, makanja. Tapi wa iza fasadat, narekko masolang sempajanna, fasada sairu amalihi, maccinro lamaneng tona sininna amala'na laingnge mancaji masola. Nasaba magi masola goncingnge. Masola goncingnge. Iya ko masola goncingnge, de natu yulle lolongengngi lise'na gaga. Engka seddi gudang, engka seddi gudang. Mega waramparatta koro laleng ro, mega bara-baratta. Te masolang goncingnge. Siladde'ki. De yulle mala. Jadi hadirin saudara, ini sempajangnge. As-salatu miftahu kulli khair, nasa Nabitta. Naiya sempajangnge paggoncinna sininna decengnge, ya. Jadi mudah-mudahan segala amal yang kita lakukan, baik salat, baik puasa, baik baca Quran, baik ritu sumbang, yarega haji, umrah dan sebagainya, sekketta naterimai maneng Puang Allah Ta'ala, makkeda sininna ero denre amalatta, itulah amal yang paling terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, saya ucapkan terima kasih banyak lo ridi maneng atas segala sumbangannya ke Pondok Pesantren Dedi As-Salman Alekuang. Tidak ada yang kami bisa balaskan kecuali hanya doa kepada Allah. Ya. Puang Allah Ta'ala pabbala manekki, insyaallah. Mudah-mudahan sininna sumbangetta ko pesantretta mancaji laleng asalamakeng, insyaallah, ri lino lettu ri wanua akhirat. Ya. Ya, kami mewakili seluruh pengurus Pondok Pesantren Dedi As-Salman Alekuang, ya, mengucapkan itu tadi, ucapan terima kasih yang tak terhingga. Cuma Allah lah yang akan membalas segalanya, insyaallah. Ya. Dan lebih awal kami sampaikan selamat menyongsong bulan suci Ramadan untuk tahun ini, insyaallah. Mudah-mudahan kita diberi nikmat, kesehatan, kesempatan dan iman, sehingga pada bulan suci Ramadan nanti, insyaallah, kita akan beribadah dengan secara maksimal. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.